A hi Vatsongo va ka hina a eManyangazi Dogomisa ni na buta hangalasa la se na swivutiso nyana ma swi vona. Mi nga ni tivisi, ta ni tivisa. Okay, oh sorry, hi nga se a ti tiviseni. Ah, okay, i hangalasa Donovel Vumba, papa yena hi vona wa sungula ku jula joni n'wansati ka rhunga. Ni hetile. Oh, mi ku ti tivisa se ni na artist la mi the last time loko ni yi vona ka social network a yi tshembisa album last year, ivi se uma ku se yo nyamalala evheki wihi? Eh, hi ku master ku hayi, i ku a swi pfuni nchumu ku mi vuya ndlwini midakweni mi fika mi tseleka vhorosa ta hatla yi ta tshwa mitlele midakweni swona, so a swi pfuni nchumu ku mi sweka swakudya mi swi tiva ku leswiwani swi ya ku tshwameni. Oh, so swi vula ku mi yingiseleni mi Eh, ni swo ku na problem nyana. So yi le ku teni ku nga ri khale sweswi, ni sure ku 24 ta n'hweti leyi, ta n'hweti leyi ya eh but yi se yi ta va yi ri kona. Yi ta va yi ri kona album ne yi tirhiwe kwihi? Album leyi tirhiwe Galaxy Studio. Epoto lerikulu. So ku tirha tirho vanhu vo mani sweswiwani? Oh, a ni khale na khale a ni ma swi tiva ka ni tirha na vadawu, so sweswiwani mari leyiwani ni yi tlange ni ri one and then ku ya nghenelela vadawu, ku nghenelela na Soli Makamba. So loko mi kha mi chaya mi pfa mi nyamalala hi hosi, a hi swi tivi ku the last time mi bini mi humesa album kambirhi, ku na album yin'wana yi nga huma ka two so ku ri album yin'we. Eho. Ya, mi a ku ri bini repackage liya. Vula hi yo repackage, mi bini mi humesa album yin'we kambirhi, then from laha mi yelanyana hi to tinsimu timbirhi tinharhu, mi tlhe mi swi va kha swi endliwa yini ku swi va hi ndlela liya? A ni swi fana na ku u xela cheri ku ni ta ku hlamula, a ni wa ha hleketa. Ya ha hleketa swo. Se a ni ti nyika chance yo hleketa swa mina ku ni fanele ni swi tirhisa ku yini. So ka ha ri busy ku fana na khale phela, loko hi langusa reality, mi nga va mi tinyadza hi hosi, mi play role yikulukumba ngopfu ka music wa Xitsonga in terms of sound leyi nga kona sweswiwani. You're one of the first few people lava se va nga sungula ku teka khale a va ku to va ti-remix, va ku a ko va remix, hi sungule ku tiva ku i ti-remix ta hangalasa. Ya, swona hi swona ngopfu sweswo, hi ku loko va nge se yima ku ba lexa tse va ha promota hangalasa. A ni ma swi tiva ku xilo lexiya xi sungule na hangalasa, leswi vulaka ku yini, vito ra hangalasa a ri nge tshami ku na a ri nge tshami hansi. Ku na lexi vanhu vo tala va nga xi twisisiku, vito a riho ku va ku trend, so vito ra hangalasa ra ha tshamisi sweswiya ku yo yimanyana ku trend, mara swi le ku teni hi 24. So sweswi ku nga yima ku trend, a ni swi tivi ku se ni nga vulavula na leswi a ni fani ka swi vulavuli ni vutisela. Ah, loko u ri ke ni Mi xa mapima mavulavulelo ku laha A ku pimi, a ni sweswiwani. Okay. Hi le ku vulavuleni. Ku ve na nkarhi wun'wana hangalasa xi nga mi ze mi ba ngopfu hi hosi, mi tsundzuka album leyi ku tirha yi so album liya, ku ya hi mina, ku ya hi mina, it's one of the biggest project ya lembe leriya. Na and na sweswiwani ka electro project lani loko ni yi tlanga na sweswi a ku se tshama ku va na project ya electro yo ba ku tlula liya. Ivi se mi muvha hosi, mi muvha se mi ya ba kun'wana, mi tirha no makhongela yini yini, mi fika mi endla repackage. Loko ni suka layana ni ya ba bombo bombom. Bombo bombo leyi mi nga tlhela mi vuyisa mos. Eh, yona Mi nge repackaging eh, ya ya kona. Repackage ya Ni vula yona repackaging leyi a ni liya mi tirhi mi ri wexe, mara loko se mi fika le mi fika mi va formal ngopfu man, se swi gina mi kuma ku hangalasa loyi nga n'wi tolovela phela, ma swi tiva ku music wa tolovela. Loko hangalasa a ba ku ri hangalasa, a ba ku tirha yi so a ba bombombombo leyi a nga yi bisa swona. Hina a hi rhandza vuhangalasa lebyiya, ivi se mi fika mi vona production team yikulu yi fika yi mi yivela that sound, yi nga ha vi yona liya a yi rhandziwa hi vanhu. Oh. Album liya ya ku tirha isoti, ni yi tlange ekaya, ivi ni yisa ka vadaya master hinkwayo, mi ni nga yi tlanga album liya. Swi tumbelela vanhu vo tala, ni vona vanhu vo tala va va tsutsuma va ya ka vadaya va ku va lava laha ni hangalasa, dya va byela ku mi lava laha ni hangalasa, why mi nga yi ka hangalasa? A ni va twa that sound liya hi ku ni yi tlangile, ni heta album, ivi ni nyika vadawu, ni ku u twa yini kwalaho? A ku hi tlela, ivi a yi mastara ntsena yena. Ivi a tlanga laha ka u tlange stopping chorus ka nghoma ya Loko hi nga fi misaveni ntsena yo tlanga stopping chorus. Na sweswo wa swi tiva na yena. A ni mina ni kota ku wala ti fana na munhu loyi a ri ka khombo. Oh, tlanga kumbe xa swi nga endla a nga hanya ni. Eh, se ha swi tano. So loko se mi kha mi tirha na Mambaolele vo Nes Matala a ka ha chaya n'wina kumbe se a mi ri na team se? Oh, a ku tlanga mina. Mina ni munhu wo rhandza loko ni fika a studio ni a hi nge na swi tiva ku wa swi kota ku chaya. Mina ni sungula swa mina ivi ni ku byela ku se u twa yini wena, endla leswi u twaka swona wena. Ni tirhisa sweswo. Okay. Yo ka ni na swi tiva ku mina ni lava yini, u tiva music wa mina. A ni ta konyoleliwa ngona. Se hangalasa sweswi ka music wa Xitsonga ku ya mahlweni ti 24 swa boha ku trendiwa. I cini lexi mi ngo i ma xi tsakela lembe leri? Mina tshemba ku ma na yona potential ya ku ba album yo fana na ku Traisoti. A sweswo a ni leswi a ni swo va ngatini leswiya. Swi le ngatini ni. Ku hava ku munhu a nga swi yiva, and hambi munhu o ni kopela, yo kopela xilo lexi ni nga xi endla. Lexi na ha taku na xona a nge xi kopeli. Leswi vulaka ku yini, ka ha ri na matimba man'wana makulukumba ngopfu wa ku endla album ya matimba. Hi ku a ni vhele na ha ri na ngati ya ni za ni titivala. Se ku titshembi wena ni? Eh. Se vaseketeri van'wanyana sweswiwani vaseketeri va mina lava futhi ni ngo va lala ngopfu. Va ri a lexi fa xi ri ku khendleni lexi wa xi yo hi lexi. A swi khendleliwi swilo leswi, a swi khendleliwi, swi lava concentration, concentrate. Loko a mi tshama mi ku vhavha ximodani was. E-e, murhi a wu tirhisiwi, murhi a wu tirhisiwi. Oh, no xi sungula ni xi tivi. A ni ku na mabele yan'wanyana phela va gina va ku lexi a mabele lawa ma kahle. Ku na swin'wana swi tirhisiwaka ku fana na qambi liya yi hluphaka phela vo tala mi twa ku yi tirhisa murhi ku nga ri murhi. Ah, ku na wa mi nga pfumeli ku munhu u nyikiwile. A vhele a ni ve ri nyikiwa hi vito ra munhu i xilo leswi humaka ka Xikwembu. A hi swona phela, Xikwembu a xi nyiki tlhela xi teka, a va swi tivi. Lero ya ha ri kona, ya ha ri kona nyiko ma yi fika ni. Yo, ni titwa kahle ngopfu. Cause ni tshame ni nga ka mi nga swi tsundzuki, ku na siku rin'wana mi nga ni impressa no mi ri ka vadawu ku ri na Ken Bevoli. A ni swi tivi, a ni swi tivi simu leri a ri nga ri leri nga humanga loko ri humile a ni ri twangi. A ri a hi tlanga ra Ken Bevoli. Eh, mi ri ka vadawu. A nga ka ra humanga. Ra humangi ne, se ni fike ni swi vona ka swilo leswiwani loko mi noti mi fast ngopfu. Se vaseketeri va music wa Xitsonga ku hi nga zi hi bayile ni ta wisa ku konyololiwa, va tshembisa yini, va tshembisa yini? Okay, rindzela album ya matimba swinene yi le ku teni. Ni vuri kahle ku i hangalasa Donovel. Papa ya mina hi vona wa sungula ku byela Joni n'wansati ka room. Papa wa mina loko va vona mhani mina va vona cheese girl na sweswi. Ahee.